Ütükenele hegit sonunları körögöt birini tabın Maxim Berezin. Kangalas ulu hugar sürbe bereste hunnak suulu asfaltlatla. Bilgi bulan 101 dolarga behiloq erellekbit. IT öngünü öngörü transport ulanı sibes egetiger oduttan taqsa tertiptege 500'ten taqsa mestege ülehet edinir. Usaldan ulu hun mürü nehleger kin banyik ülebekke turar. Банды гына электробрудунитет техническое дивигет петеветне билин оны тору тюрлі лабораторалы. Илдаркан Айсен Николаев Россия ФСБ пограничной салататын начальнигин Роман Толоковтын көрүштү. Кинилер кырынысы сырыктак болутун жүлдестер онна кырынысы эргин олорор жон жарыктарын тухунан кепсеттилер. Онна табахаттары кытта таксыбыт өйдөмөт бүгү суок болоктагын ыйдылар. Куттала суох качестволах соллар ден национальный проект чечитнен кангалас улухугар улахан өрөмөн түмүктенне. Ол курдук сүйбө бересте хуннак соолу асфальтлар ресайклинг ден саңганы мандан оңордулар. Ол бетер таз бутар кайноннугар эрге асфальт бутардан куталлар. Маннык нима бөгө болор онна таз теллибет болан билле барыста аган сотта көрүннен 31 тие чепчир. Бул нине маннык нимандан федеральный тарасан оңороллору Илдар Хан соолу көрөн баран өрөмөнү автодор компания качестволах Пытьем билетете, тенне, юхебестях, бихулиган, тагар, суолу, тухата, чилларга, текарсен, инники баландарам билисте, салги, покровская курака, видеос электорнан, муннягутта. Билга баланд, юзбрахан, тулларга, бихулох, реляхпит, тоги так на билигам, то хирюнян, хетту, там так хабрахан, иллюжон, гунна, он там бухал, бит, хулеле, ружа, хетти, нига, да, ну, лака, так, тоги, як на бихун, асфальтирование, на того. Альбахолга. Вот. Он тон, Оджикуска курат холда, то знаете, в Аллах на бегун курат Бахалага Садана Вадирована Хилтимунан Тоухан без Бархантани Тагахов программы Тоурок Путин Эреднерде. Блин, хомою хинутон Баракорю Хаджавут Альбахолга Батарахан Тахсан Блин асфальтирование Хитренреллер. Альбахолга Хильбихолга Кёсте Воламбран Барата Проект Бухидна Кёхантураллар. Он Тохорохтор Бублин Лену Кёхарахатылларен Беге Онулуха Белесвепет. Куратта Халта Духа Белесвеп Буилгон Холлохтахуллер Бара Кемигрон Холлохтахтар Он Качеслахтон Холлохтахтар. Мирней районыгар Алроса компания геологтар алмаз таксири үйөртеллер, Алакыт маркатагы алмаз байдак сир 6 участкагар үлө барар. Специалисттер сир жөлө үйттен 5 участок алмаз барын сабалылар, билиген ните 200 бион агыз гектардак 613 кимбер литовой трубканы булулар. Маныха чинчини таргарас эттик баары үлөнө устурдар, мантан сылтан спутниктер чолкайды көрдөрбөттөр. Барылан агынан Алакыт маркага 35 миллион караттак алмаз бар болон чөп. Республикага 4G түргөн интернетинен тенгилектери качы кең далахан актык барар, маннык сибес көрүнгө сага сиригер төө тарганына. Бу туунан сийли Елизавета Васильева кепсиега Лиза үтөкеннен тылы эйеха беребит. Максим Итөкеннен. Билиген сахасырын 400 агуон нэхиленелах пунугар сотовай сибес бар. Оларын Джон Серге 4G бар сиригерере интернет өңөтүн толору онна качыстыбалактык туханар кактах. 4G стандарт ақсибәс көрінге сақасыргер 2-ші 14 сылақы кербіте. 4G ден сөкіндіға 100 мегабитка тие информацияны ағарар кықтақ 400 көліне мобилінай сибәс болар. Ола ата социальны сетеменен тұтту өссі табығастақ болар, видеоны, аудионы қарғыға соқ көрір, қачайдыр кықы өскүр. Онлайн аты әрген сайдар күннағы қалғаны сотывай сығырынаңе бұғарсыққа сөп болар. 4G 5 ланыра түгер кирбит боллағына ол инине Джон 2G 100G сибәгінен туғанан алар бұттыра. Онтон күн бүгін қартына қайдағы. Ол күрдік 2G-ден күра кымталағы интернет сахасырен 99 сылы 100 біргенін қабар. Онтон 100G сибәс республика сәтті 99 сылы 5 біргенігар бар. Джа ол кәдіне түрген тарған 4G сибәс регион территориятын сәтті 15 біргенін қабар. Беге республика бұтығар Джон Сүрінден үз сотовай оператор өңетінен туғанар. Самай тарғамыт Билайын сибәхе болар. Ол күрдік Билайын сибәхе сақасырын 9 ағыз сылай ағыз бірғынын қабан оларыр. 12 сместаға мегафон ол кәнне ымтығыз өңетекелер.
Үлә манынре муңурдамата чакчы билеген түрген интернет сетимен горнайга үйәбүлүгә Нюрбага Ленскәгә Усмаяга таттага тардасылжаллар. Онон сотору кеминен бу улуу солохта октора куяр сетимигер каргыга соох холбонор жолланыктыра. Максим манан мин хитинерим түмүктенер. Лиза мактанабы дихтиндерин дихин сонунлары салгыбын. Қайқа асқалар көліғе көрдік надиялары, манны үтчат карьератын еккес форумғар тиен біле қасып. Ол күрді бүгін сағаламыд үлі онны өйрақ жарбан қатығар, дөет түгіншаттан тақса үтчат күттір. Информационный бжаловой блокка, IT, үңінің ұру, транспорт, онны севиасы кетігер, отуттан тақса тәріліктіға 500-тен тақса местеғы өлі әтерденір. Маны сәрге түрденден тақса Жагускайдағы республикатағы онны Россия үрдік ортан ал өйрәған қығылара бейлерін көрдөділер. Ярмарка кәнеттен олар. Толку дара риулар яр булаже. Чугастык билселлер. Ханык специалисттер баллары ток боларын, ток болуктурун баралларын жердеттен билелер ят тухалы. Мен сана бар манык бартын бир сер көтүмөлөрө үчүгө сразу оголор. Орту ярак барын, үдүк ярак барын, кинер ток ортулактырын бэлере билелер ят тухалы булаже. Эннеги. Айылғы қырыста бұлын федеральный министерстеті күл таба ағай абыдынан Красноярский край онына сақа серін салтатыгар сөптөк жағылы ылынарыгар әппет. Күл таба бейхақы өскәйінің туғынан онына қандық жағылы ылыныққа сөбін туғынан кәпсетті бүгін биологическа проблема институтының директоры Иннокентий Ахлопкова әңірділіп. Иннокентий Михайлович, түйекәйінен? Үтекейінен? Жабуттан күл таба бұд білген төхіні республикалдынан. Антон ден бехи болған проблема ден хох кылтаба ден Оксанаға яғына еген ден бені 2-ші 10 сылта нылынан мұт иннәвет айылға қарыста болын министерстан сақа серен көттік мониторинг кітамын бірге тұта әдәвет ден. Олған проблема тек Красноярский край керек тұрды. 1 миллион нақ болынан бағынлар білген 3-ші лақыры қалылар кендер. Елен кендер ол вопросы көте көлілер. Онто биха кысты кирер ол кылта баден. Но улаханы бихенер булта баттар, потому что опыты хирегер ресурсный завод алакитка кирен турар, онно бултанара күнгілләмет, өлөөнер онно кенелере кереппеттер, хаябаттар, рага бәт, егінден, хөп, елеген дейте бихе проблема бұд бұд ақ, Красноярский край проблема та болды ден. Елеген бихеті ете кығылды бат ден. Оттон Красноярскайдан келер бұд ақ та бұл табалар бұд? Оттон кирелдер, кыстылдар, тақсалдар, нелдер бейе табабытын кітті бұл сұпатақтар, қаябаттар бейе. Ол Западын екуте бұдығар 9-тыншы таба бар әті, 2-тыншы 9 сылға білген дағын ұндық зат бар. Бейе бартын Қарыстан қаларды бұд. Оттон не Красноярскайды қолауыр табат жағының қаддақ көрек қаналы, қаддақ мұнна жағылығы қаналы. Онтан бе 2-10 сылтан мониторинг сағалан барын бәбет сірбетігер, саға методтары, егін спутник ашайнеттары келдерен барын, онтан келдері өріп өппет. Манны көрі нинна ден, кіл табағы төхі болды нинна әтілер ден, о кәнітті де кендер бұл көрінлер ниннанар айдан көтіктілер. 1 миллионтен 300 сәрі тұхынчы қалбыта. Дені әбе кендері әппіппет, ие табағыт атчанырыр дені. Ол көрін бәғатігер ден. Потому что кендер проблемалары самый главный тұх дені. Квота әлбіғы, білбәққа квотан әлбіғы берілдер, учетта баттар, қая баттар ден, бағаңа учетта амбарынан деп леген айдан көтіктілер кендер ден. Оны крамуқтары коренные малочисленные народы севера дендер кендер көңіл бер беттір әті. Бір семьяға, например, қас дөннақ боларына оқыт билеттірігер ағысты, тағысты, табаны ұлыққа хенден. Ну и для коммерческого использования деньги. Объехал ну закон фух. Вол самый главный огус таки не дергаден. Лата бу кайска холор сокон олохтох регион сокона үлелехтех болдага. Да закон бихетни утюк ехтехтер сагасирин. Хөп бихетин юрени ехтехтер а чонок кинер табаларин Харистан халдар ехтераген. Эти ка биха олох этебин де тугу улбаттен. Красноярский край гэрэ кирэр. Антон Мурманска область, егенден ұрыққаттан ұны кіл таба ағы яқ болдаға де. Алтай егенде әкке ұны тұқтына ара бұлтаныр, иннәнер де. Елеген кіл книге әкейді дәді әді әкенелерге егенден. Елеген бағар ісмейлер бұл қаты қысыз пітіра болады ден. Штабы бұққа ден. Нөбір әтеттен таймыр табата бейеқа келер, оны қанды бұлта баттар бейеқа ден. Хөп, үнекеді бұға сұрттан келен үлжі тәуікір мақтына бұд, оныттан бейеқат тұн таба бұд ақсаны, күл табуд ақсаны әлбейті ұрған бары бұл. Хөп, мақтына бұд. Сондыр салғы бұд, ұс алдан ұлығын мүрін әхілегер кейін байынек үлілі әбәкке тұрар. Бұ төріеті тұққа сатарын үлі бұйыл тұғы қойы табыдын. Ұлыстағы ұстар бүлік бұд, білісті. Білген?
Улускинен бирин эрекалты тынчы 900-тен таксана эленелер. Болоктоктор үксүлөрүн келете чаңлай баанига соктура билдир. Оноха кинлер кин баанига өнгөтүнөн тоонан келбиттире. Билиңи тургунан бутарылты өлүлер кыга соктурар. Баанига руку кемге улустагы коммуналдык системтерде өрөпөт болгону быйыл балаган айттан жеот коммуналдык кайызда көрүйтүгөр көстө. Анан бастан туран бабия көрүйтүн иститин атын тарылтага көрүйлөтө ыдыллар. Билим бу баанигине айтитите баран турар. Баанигине электробурудунун техническая дивигеттеветине билим онун тортуулуу лабораториялар. Ата бу электрическая бурудуна бала ихине насосна бурудуна онна бу апон селе электропроводка бар дегер. Ата либитин курду баанигине уата көһө эргерен ону уларды үлете бир бастакынан турар. Ону теңе баанинг насосна техническая жетигер электриктер эргебит уата темин көтөрөн саңага улардарга белемни сылжаллар. Нөтөлөйбек болду. Вот барты турун каттан урут эге. Бу барты тулдан. Саңа шит олоран, купроваттар бар толор я. Барты саңды булыкты. Баанник сиктясер болан алжанара кехенере эргерере түргөн. Ол күрдүк үгүстөрүнүн ахагас уот системлери баалдыра улахан кутталуу эскетелдер. Маны теген косметическая ремен өлөтө эмие күйдүлөр. Анан быйыл саңа кахайыттар улахан үлөнү көрүштүлөр. Проточный нагреватель турар. Онду бар бейга атын. Тепла мини коллектор, он турурок так, он монтаж так, так под батару. Он хас устарел, мы уже их так тоже, а он схемат нам был варта только им варт. Парга, он душка варар, он идти там не угоняли, манан туна на рарарых так под варта. Туста гулятер этелерден манна кабиектерге 5-6 сыл болла да капитальный ремен үлете барыхтах. Ол егер сылдатта кыра ремен ремен ытылдыхтахтар. Онын нәхлейне кутталы суақ келен суынан таранын барыргар анан ытылдар үле сетінне ой устата түміктенен баанник үләға кирелі күтілдер. Ольга Шапилева, Владимир Капорин, Сахат Елуйденеті, Усалдан. Билин кылгас рекламаға барабыт, ол кәнеттен манны Бүгін провидесте бір сәтілі Владимир Солодов бұрны ұлығығыр үліләді. Ким Корыққа мошыттар фестивалдары өтілдір. Хақы барын тұғыры бұманық мұрын хақ бар болар. Оны мұл күлінеті күлінеған барады. Алт тонсыл бүргілер бұд аммалық тақтырам. Әмі Ивановна Инокентий Романович Москвите. Кресле олырын құрық кәтейін. Кене, әме, дейін көрерін, сөбілуір болды. Республика сонунларын салгы бир себет. 2-5 сыл гадери уху күлін регионы 6 тонтан тақса аэропорду чөлігер түйеректері манттан отутағы ғы саңардылығы. Санатар болуқы өсі балаған айгар Владимир Путин регион 2-5 сыл гадери сайдетін национальны программатын онына өсі 2-5 сыл лақтус күлін бейір әбіті. Дойды правительствадығар ұяғы өсі чөчуен бігергетелдерігер жайбыда. Бүгін провинцияда бір сәрлі Владимир Солодов Горной Луғығыр үліләді. Бастатан туран саңа тұтылла тұрар әбиектері, олы бетер Горной Аскайпертисығын тоғуан алғыс местелі ұхуян үлілерін білісті. Салғы ұлыс кенігер бар 2 түйелбәғі әлбі олақ ұлылар же тұттуатта кварталдырғыр сұрытты. Итен нәтәрітті салаятчылары оны нәхелек бағалықтары кіттілақ социально-экономическай сайды бапростарығыр тұхайылы бұд сүбе мұннағы ұтты. Маны тәңе бүгін мұтаққа саңа тұтылды бұд олықтоқ сынялың жетін онына білділі құдағын академик Афанасий Осипов атынан музей галерея үріле ағылдығыр кіттіні ұлды. Долгожданное событие в следующем году случится, уже полностью будет газифицирован Бердигестях районный центр. Больше 10 лет ждали этого события жители. И вот, наконец, сейчас мы доведем его до своего логического результата. Полным ходом идет строительство социальных объектов. Детский садик будет введен в декабре. И в целом хочу отметить, что село очень успешно развивается. Жон олығыр күттіл суға батын тұғығар, сұнтар олығығар күйістіяг өлі ұйтылдар, туақ қамсағын барбытын сұнтартын береділ әқтір біт кепсілдер.
Өтөө күннен эһи болгом тогутугар сунтар соннара. Кыстыкка кирдибит маныкка жоңго сергеге суолга ийиске олокко куттал суабатыгар туугуле хамнас барары. Кенники кемнаагы хоннартан кепсаатакка сунтар нелигин устун бу мин кеннибер туру курдук хүрбө үс видеокамера турда. Onun kuyar hitiminin üye kanlı barasırga araz bılan taqsarın körüye qosup. Ondağının kiyet tüver tüysü sütadiodnay lampalar kallan borunurda da tıgan John Serekte sığıtıgar kömülühür. Ondan sollarga kumak kudullar. Tühülge ulusa polnus tühürdetiller bilanlanır. Bilgin sollar büt znaktarıgar hangardıllahın baratırar. O lihigar homus tah teritoriyata polnus tühangardıllığa. Бүгіннерге өрүлі ақсонын, сүрбетчі сыл болан баран тұя қағайстуатын көзі сылжыр заметін тұтты бұд. Бұ сетихи тұя қағайстуатыр көрдірі бүд үшігейе, бұлан толуыда, бейін орын тағары әлбәйіне, оны гранларға субсидияларынан үлі барыда болар. Чес бочот, ол күрдік бейге бұ тәрілтелер бет үрдік показателері көрдірінлер, оны сунтар ұлуға үлетін қамнаған түміге болар. Илдар Хан Айсе Николаев 2-нче сүрбе 4 жылга үәрәгәри аныгы үрдүк тагымга таксыктахтан улахан сорук туробуда. Маныха бусас Хабаровскайга бион 4 нучатылын 10 математика учуталлары анал үәрәгән келбиттере. Онтон бу үәрәг жылын гар кириге 4-дон 2 үәрәгәри саатчылары Москвага үәрәнән келләр. Москва бастыңгы школаларын опыттарын көрен билен оны таһанан Сколково научный полигонга сылдан һөрүден һөгән карақпыт кеңен сайдан өсейнникеге үлелергә элбәк сагахтары арыяр кыяқтанан көгәрән келли биттен әчекпен барыбын. Сунтарга саха балаганнары элбиллер. Кыржагыстар күннәрен көрсө бартыган культура кинен аттыгар саха балагана анын телеяста. Бир бастыгы тирәеннән таптал бар диен уяң артын ордук бир голор бутылар ганалла музыкальный клип сүрәктәнә. Кырҗыла карахта күз көштән астыр. Үчгәй бай. Ме хана бар ула. Кандары гыннан бүз булан көсүбек диен яна алдым. Кыгын келлә, калыңлык таң насылҗын, ылҗыман әтәңгә булын. Бары кайсканнан тәттик сонын манан төмүктәнәр, аныгы сефирга көрсө кадери. Сели уоннада атын кыл сөйл мохуттан кыллыбыт. Седерен охоктар өксүкөлө атынан нороттор доголдуулардын жетигер Жон Серге жүлүгөр турдулар. Быстапка Россия мосчуттарын 8 бестебелин ийнен үлөлөр. Манна Иван Яковлев сыртта. Юри Романов ана менен Сели кыл сөйл мохуттан ара Седерен охоктору чочуян тахарар уз. Кини мосчуттар бестебелерге Сели мохуттан чочуян тахарбыт. Уран Кай Баатыр оны туярма кодиен композицияларына калбыт. Конечно, мама моха буларга таларга дагырахан, хлора хыната дагырахан, буларга дагырахан. Но основном чаһати булчуттардан ыйтан таяк мохунан, туртас мохунан, таба мохунан, эти кулахи мохунан, оханар оддук. Оттон үйе бүлү кыркыйыттан сылжар Яков Егоров Сели мохун кыйым булбатыттан букатын да сапсый бытар аттам. Уз кихи хайыгай харас кыл сүйөл мохунан уханар. Ол быйгар мошу жогургар огону чаты хуяр. Аны фестивалы келдера нашуга тоза бу үттәттерге хақа барын тоғыры буманны мұзын хақ бар болар. Оны мұ күлінетті күлінеген барат ұрақта. Исай жақта дембем тоқыдуын. Бүтін Россия тағы мошуттар 8 бестебәлілері саха сіргер тәрілі бітер ұнна. Ол күрдік сам әлбәк мошут бігігі республика бұтығар оларыр. Мансерге кейін келі ләғ сір бітігір өппітігар сәлі мохын тауғын бірғына бар. Ол күнамран бүкеннеке 5 сылларға кеннер кіратік намтан елдер ақсанлара. Ол түміге болағына бұл маман мохын сәлі моха көйін мастардарға тейбетін түмігер болар. Оны ол дебекке бігігі ұстар бұт айыр тұтар таланларын арас ханылы материалды түйерен тахараллар. Жіңе мұғынан қачыр тұғынан соқуын тақсы бол бұта бұдан натам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевизинетті, Джокускай. Оғыр туыс уанна арғас сұлы ұсманлыға аттақ, екі ұлықан спектакілінің Сергей Зверев қыл олын атынан үнкі национальный театр бүгін 4-дөңіз айыр жылын арайды. Театр сұлығыр таланнақ коллектив өссі қанлық санатур орулары білімдерін Екатерина Мосова білісті.
Чемчик таз керетен нарын таптал уанна өсәс туту ғыр содолам. Сергей Зверев тұрура сылдыбыт оғор тостен үнкүйнен жүйтем кейсірі андуғатын долгупат болон сатаммат. Ланқо үйін уанна чипчахайдан удаған үрдеңіттен тыл-тылларғар кейсіветтер. Кеннер ол сатаспаттырыттан уаллах күстарын жылы туман болан көтен керечен оғор тост сырдық олығы бұстар. Театрынын сетте сыллагыта Аридарда маннык устугу ролу Виолетта Наговицына толорулиген. Бастыгы чагыр Мичелие дугуюктан мыт боллагына, эки сүйүнакка суурмас болган мыт күйү үнкүйлен көрдөрөр. Георгий Анатольевич Ковтун турур бут спектакльгер техника өттүнөн олус ырахан боллагына хеп, бу спектакльге актерство өттүнөн олус ырахан. Үнкү хамсаныытын дорғон музыка ситерер. Оғор тос спектакльга кырым патыяға кылғақ жүйілген дорғонын күтті силлихер. Баямнені Василий Зарянов ұрыйбыт әкеттің жағылаққа. Дирижер постановщик бұд Альберт Попов әті. Білеген мен дирижер дөйтші біл. Олақан әпет нәстәк, тозиққа темпаны береген. Үнкү искусствотыгар сүгүргер таланақ жон саңа айыр жылларгар элдағы тұрымнулар. Ақсыңы ұйға итағалға анаммыт кейі дейін ұлған айымнені тағарықтырам. Спектаклі Афанасий Федоров режиссердан тұруруаған, клабный дирижер Николай Петров анамменен музыка сүргесін жар. Спектакль оркестр толырудынан болбаққа, фонограмманнан болуға. Мұны кілсаға бейіға барды оркестрге ансамбль. Онна атында мынык сахалы дорғон именно көрдөн кине онны кыл музыканы аяхыджар. Сергей Зверев кылола атынан үнкү театрам 1994 жылдан өксөкөлө өксөй атынан нуротор дорду буларын кийнигер ыллаган олорор. Анан тоох бар жалык бу курдук сынага эветер жогус саалага ыдылдар. Бу билден туран аярга тутаркан соча табыгаа суах. Табыгаа суох условия быйылгыттан жекенер боллам. Эстрада театрын уорагайгар 2.5 этестерге 1.5 метрийен нәх местене анатлар. Концертный программа дейін бар, анды үйді нұротырын күйлері. Оны күрук әдер көрәкшілер бітігер осторы өкірдері біт. Қолы бара күнігін оғылар го, кейхәтін ұлақан жоңғы спектакл, оны концертный дейін тұспами программалақ біт. Үнкү нарын қамсыныта керағы сүрден оның таланнақ коллектив түрденіз айыр жылын сағалатам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чапускай. Жүкүстөгө Хотугум Нагоборияга региондор иккедларынагы үс турнир сагаланна. Көрөктөр республикатагы Нарут Кайстотун үтүлөк өлөтө Россия бочотта тутачта Виктор Ефимов сырдык керегер аналар. Манна 15 улустан 19 кытта чыкелле. Кенлер 4 күн устата 5 көрүнгө элинкелин түзөлөр түмүккө спортсмен комуйбут очуготун агын кыйла команданы баһар ыктыра. Бастыгы күнгө 2 көрүн аса северный тройной прыжок. Оны сүйрі перешенкаға жақталар 2 километр сүрбеттері, олаттар болан 3 километр сүрбеттілер. Чөжір мұраңға бүгін сүйрі әл жауыд. Погода наға чүгай. Тыланың хоқ олығын қадыры сүйрерген наға үшігай бағай. Беремені, надеюсь, бары үшігайды көлер үйіктер болу. Алты он сыл бірге, батча сыл бірге әдемін әқтік олар бұд. Нам ұлықты ақтыры ұлықтырын педагогическе әгеған ауыт әмі ванауына Инокенти Романович Москвитин болалар. Инокенти Романович ұғын кәмінгі сколыға директерінден 15 сыл намнағы педагогическе колледж директерінден үлі әбітем. Онтын әмі ванауына үйен арыттын ұрдық ұчуытал үрдік атын тұн сыл дебітем. Эмма Ивановна Иннокентий Романович Москвитиннар олорбут олоқтора бәйті сәртгеқ сәхен қырықы кепсән. Кенелері жылғаларын суала бір бұға байын маңнаги келбік тапталлара осқолаға үлілер кәмінерігер тұллы бұд. Аға бағылық өмекен осқолатығар директерді сылжыр кәмігер Эмма Ивановна ұчуталынан анаммыд. Арменияға күн сирін көрбіт, ол сағына төріппіттерін Көбінетігер кіресілі оларын құрық кәтейбін, кені әме мейін көрерін сөбілі үл болуы.
Ити курдук ыл болан жол тытынан ситихи уанна өй сана муратынан эреляхты кардылылар. Келин ол дойду тугар хамагаттага көхөн келен, үлі бөрек бұхығыр түет уолығыны төретен улатынларан, бидеген қос әбе әхе болар жолын толыру билен олырылар. Детей мы прежде всего приучали труду. Они у нас все трудоголики. Поэтому и вот уже будучи взрослыми, они без дела сидеть никак не могут. Москвитиндер тыгынчы 905-ын тоосыллаха кергенни боларга иди баттаспыттар. Оттон олохторугар маннайгы сабайбаларын үй аңара олорон баран белетептер. В 2009 году сыграли первую свадьбу за всю жизнь. Потому что в Аймеконе у нас свадьбы не было. Иннокентий Романович мусустарыйга тоғуған сағын туалла. Бочоттақ саңеланға да тағысталар қағайыстываларын тұтан олар бұттыра. Икке ғыланара түтігерділі бәлірі қағайыстыва тұтаннар, сүйі тұтаннар, ұнағылылар әтілер, ұнақтарын сүйілерін бартын бәлірі көрілілер. Әмі ванамына баланы оғырута ден ұлық Кинилер үй аңарыттан орды кемге бирге әйе демнәқтік олырулара үтіе қолыбыр болар. Айылға бербет сердегі жолынан төлкөлі олықтора салғанар. Юрген Романова, Иннокентий Кирошапкин, Сақа телевидениеде, Намылуға. Ағынары чеппер сонынлары бұғырдықтар, көрсе қадері.